yam wana mapuroibagi miyot minaida khangba ngamdana mapamda pikliba machanupa ani du puduna lakhi machanupa ani du su phaibok oirami adubu phaibok ni haiduna masak saong sada kuchu kumet amata manade Chinglen na ahanne kuchu dingawi saudrigai di yamna pai saurakanadi mi laiki di mingonda kai haraga sauni khanthaba ngamde aduga maupa nupana chingkai kawi chingkai di kulai kuchu oi anama matamda sauraga tele mana maithoma kalamna nokpa haibasi tangna thoi adubu laibak thibadi mayamba chinglen piklingai dagi mit nungai taba horaki adugi sumathakta pukpadagi heartki ahoba lebagi awabasu leirami asumna wana leirakpana hojikti class 10 karami class 10 kanabagi yam kanna school karakpa matamni Chinglen mit kaya nungai tabana mamanaba kaya tinaramde tinarabasu akhanaba mamanaba khak tinarami matam adudadi mahakta sengna udrabasu khara makhaidi urami nongma moye class ta newcomer ama lakhi nupi adu adu masak phajai yengbada thoibigi sangkak sukka e nupi adu Chinglen yamna pamjakhi Chinglen nupi du da propose tawninki adubu amuk khalle aigi phibam siga as mane yarakadrone khangdre tawrse haiduna di yengi mane yaraktabduna mage pambani Chinglen class loi bangai bada yamna warami Asamna matam hukibana class loi kiba khangaude Chinglen get mayada nupi adu bu tholak Laisna yam tapna mong hadana lakjai Laisna Chinglen manakta yaushilami Chinglen mirak narak yengzaduna Laisna da hairai kainomta haizagi Chinglen pakatpana diloirabani adubu nupadi kaino haibagi matagum machinda hairai Ainang bunungsi Aina hairibase thamoigi asengba nungsibaduni imanaba amatagi kuthangdai basu tali isana direct da hai haiduna aibu ikai khangdaba nidi khanbiganu hoi ai misingduna mitpudi mayak sengna ubadi ngamdi adubu aina urba sakti sina nangbudi uri nangna yaringlabasu yanindrabasu kaidi ado nang neibu thamoi singna nungsi hairabadi ngasi selaiba angangwa machugi purise henglipiro maduna pakhumni khanjagi Laisna hoi mai kaim haide aduga chatki asumna numidang oirami Laisna magi ka da phamduna lairik ama puthokduna yenglami khanghaude Laisna Chinglen na hairakpadu magi na kongda sonthangna na tarami nang neibu thamoi singna nungsibiradi ngasi nangna lilaiba purit angangbase henglipiro maduna pakhumni khanjaragi Laisna ngeha wakhal choiri Chinglen gi wahi khara duda Laisna gi thamoibu khujum chanbagum tawri me masu Laisna gi ka da sanglai aduga machagi manakta famtharaga hairei Laisna chaklori chana batawrashidana nangbu kai tawrage manglaga leiramisibo Laisna na kaim tawdema larik parambadagi uiraktana tawrini law chakse saringai de sarurasi noi baba sungai haurabani hoima hairaga mama machaki chalomda changlai aduga makhoi ahom punna chakcharami Laisna mema amadi ibohalgi amata yaujabi machanupini machabu karaide soikigadagi khanbada yamna wajarami somdasu leimana Chinglen gi damak yamna wajarami manau nupagidi thoina waramdi Chinglen di mami pali haiba khaktamak ngairabani magi laibakse onthokpa marakbar haiduni nongdomagi karamba nongdom kholno khangbi yamna piklingaidagi mamita ngoldong karakpadagi operation tawba matamda soikibadagi magi mami ki phibam asuki matik lusingki hausik ma mathanda satpa ngamdi mi amadi loinaraga chapmini mamanaba natraga manau nupaga
Asumna khalluba matamda leima Chinglen khanbada miko amatasu potharamde. Chinglen su nupa haibadu oirubana matamgi matung ina nungsi nungol magisu saru yaurakbana masu thingbangamda lesnabu uruba mikuptuda mabu nungsi haijarubani. Matamgi ichelbu kanana thingbangamagi asumna numit adu haukhirami. Chinglen manau nupaga punna school karaami. Mamanabasingduna Chinglenbu lunadum loinabi. Ojana whiteboard question answer pira asu mamanaba parina sinbi natragana Chinglen sinbi basu yawi. Asumna class to su mi matang school kanar ami. Chinglen mamitu uboy udaboy kuyingingi. Lesna lakpadu laptop na urai. Chinglen haipeti mumonoi. Aduga mathamoida nungaibagi ithak ipom dila ami. Laisna su Singlenda ikai nungsi yanabagi mityeng amadi yenglami. Moi anigi mawongdo jingkhaina khanglami. Chinglen now ai lesna bu thamoi singna nungsi mana soibu nungsi haiba ai ngasi sapsana khangi aina ngarang magi purit angang base lilaka adi ai ge pakhomni khanjarage haikibani adubu mangasidi ai ge pakhom piboina puri asili laglai. Jingkhai is okhal gadi wangiba mana kaisu nungsiramoi ko mi purit chumna licharakpasida nangna haikibagi lila ini kaina. Chinglen now nang adumaina haino hainaringai tanjaduda oja changlei. Chinglen Jingkhai wari chaplepi oja changlapagi khoren masalang ama mayamadu ahingi matogum oirami. Asumna class haurami. Saturday numit oibana period ahum khaktamak tawraga loisilami. Chinglen Jingkhai gi wahe aduda mabukningda charangnaba pungning laitadaba hela ami. Chinglen Jingkhai gate mapalda lesnabu tholakpa ngairami. Jingkhai thole ai aswaida ngairumgi loiraga koru asi hairaga Jingkhai thoki. Laisna su masana khangna Chinglen gi manakta nakshilami. Chinglen nang haure matagam. Laisna nang aina haibado kai khalige. Laisna su maithong makalamna yamna ingna tapna hairi. Nangna haibado yabagini aina purit angangbase lelakliba. Hairaga Laisna thuna yangna ikaina chenki. Jingkhai su Laisna na chenki baduda mayamagi manakta laami. Chinglen Laisna gi wahe aduda nungsibagi ichil makholsu asuki mati haurami. Jingkhai amasina fatlauna jingkhrisina kaigino nangna mukai hairurage. Chinglen Jingkhai mana ibu thamoi singna nungsibi haiba ai khangni ngasidi. Jingkhai yare lao chalasi thengi asi hairaga makai ani su chakhirami. Asumna Chinglen Laisna tamna tapna makai ani gi nungsi marisu asuki mati chesilami. Makai ani gi marisi Chinglen gi mama nadi khanglami. Ingkhalakpagi matamga oibaga Chinglen gi mamana thingubasu ngamlamdi adubu makai ani gi marisi oiba yaroi haiba khanglami. Laima Chinglen gi kada changlei. Ibungo nangbu kai tawrino? Ima ai lei paramani mechichu yamna nungaitaba nomogi sum hinjilei. Hoi doctor da check chalusi haye. Ado nangbu nupi ma khangni haido ima gi wakhal dadi ngallingai sida laptop bana phagani khali. Chinglen maithong adu imak maksina mamada yingduna hairei. Ima ahima ga laptop no haiba waido adudadi haibigano ahima yam nusi manasu aibu yam nusi bani. Chinglen nang nasagi phibam khangjadabra noi anigi ngai haki nusiba apambaduna noi anigi na ningthongbadi oiroine. Hoi manabudi nangbu nuksiri moi gi ahlamana nangi phibam se khanglakpa mikupda nangbu moine yaningoini ibungo nangbu imana haise amuktadi yaukai tawbage ima nangi khanbada siba ngamoi tawrine nangna imabu nuksiradi imana hairisi yaw. Ima ai isagi pibom khangjai
Ima, mana su aigi phibam khangmani. Adunabu aina haibada yarakpani. Phare, ima nangonda kaim hairaroi. Karigumba magi haktakta pi marik ama phautaroi haina wasau imada. Ima, aina ngasi wasakli. Magi maramgi oibadai. Ai pi marik ama phautaroi. Karigumba moigi imungna yadrabadi imangondagi lapthokani. Moigi imungna yarabadi mabu aigi oigari. Ima, sini aigi wasakko. Phare, adudi ichasu waramani. Lao, sak charurasi. Jingkhaidi leihorabani. Hoi ima. Mama macha moi ahom chak charami. Asumna nongalami. Jinglen, mama ka changan chaduna hospital da laklami. Laisna su mama ki chek laklami. Laisna ne Jinglen bu uraklami. Laisna ne Jinglen haiduna kauri. Me mana Jinglen bu ubadagi magi thamoyam na tukachana hanthaba mityeng yenglami. Me mana su Jinglen ki wari pumba khanglami. Laisna na mama mani Jinglen haibado. Oh, ibungodi kai oina ngamdaba. Laimana khumlai. Magi mikki chiklaklamani. Somse iche tharik thagi manaw nupi tu natro. Mema khumningda khumi. Hoi mani. Iche. Hoi mani. Iche. Ai ba haijau hairagadi kanadabada sel manghanba aidi am tanjai. Aduna oigadaba hiramda sel thadabana phagadra khanjai. Me magi wadugi manungge artha laimana khanglami. Laisnana Nga kaino nang na haiduba. Angang nang na kari khange. Iche saubibi yade. Aina haijarise. Iche hoigi phanaba haibani. Saunu ko iche. Lao chalasi. Napazu officer ne haibani. Iche aikhoi mok hanjaramage. Laimana ahoy. Jinglel sukhangi. Laisnagi mama na hairamliba wahi adu. Aroiba oina Laisnaga amutangdi wari sanaki ge khalli. Laima ina hairamba wahi aduda magi thamoi bu hanjin otpirami. Asomla Jinglen gi mit check tawwa loirami. Jinglen mama na nungai tabagi saktamadu ubada Jinglen su nungai ramdi. Jinglel wakhalda chapnyungna khanba yaba khalli. Aikhoi bu piklingai dagi karai da soiki ga dagi yengsin biraktuna lakliba. Imagi mitludagi pirangdi tahal. Jinglen ngahak dumilay kaino maning singlakpagi maongda. Aina imada wasaki. Mahagi maronggi damak pimari ama phoktaroi. Karigumma moigi imungna yadrabadi ai mangondagi laptokani. Aduga moigi imungna yaraklabadi aina mabu lausingani. Jinglen wakhalda chapchumna lekri. Laisnadagi laptolage haiba. Punsida nupi haibasu amu hana yengaroi khalami. Somdana mema macha nupi da jairami. Nangbu wakhal yaudaba angauba miraba mamichu bazana uba ngamdaba. Mama mapasu mathong khangdabagi macha. Mapadusu drug addict makokni. Mapa na watpa naiba miyamduna khangba ngamdabadagi mamagi mapamda halaklaga lairibani. Haujikti mapadusu nupi atombe mathire haibra kaino haibani. Drug addict ki machaduda kayam phadorige. Aide haibirishini matungna maga unaba yaroi ko. Ima mi amaga gi marakda khetnaba thambigano. Ai mabu nuksi. Mema Laisnagi manakda khara nakshilaktuna makhotombina mamit mayada songjinduna hairi. Noigi nuksibaduna puk thandoribraba. Noigi hujikina hanoina kari khange. Ima de hairishini matungda loinaramba thoklabadi imabu phate haigano. Hairaga mi mathoki. Laisna makhon ning laungna kapi. Kaigino noina mi amaga khetnaba thambiba. Tanjaduda Jinglen call tawraklami. Laisna panthaba tawdana call da paikhatli. Hello Laisna akhoi ani hayeng amta thengnasi. Akhoi ani ne he thengnaba mafamduda pung ama daida law. Ai jingkhai ga laki. Hoi laki. Ado haiba nangdringai Jinglen phone kaki. Laisna mamit pirang chenduna kapi.
ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯗꯅ? ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯊꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯏꯁꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯛꯂꯛꯏ. ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ. ꯃꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ. ꯃꯦꯝꯃꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯅꯤ. ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ. ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯐꯔꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯆꯥꯔꯣ. ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯦꯝꯃ ꯆꯠꯈꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯁꯨꯡꯆꯥ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯃꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯦꯝꯃꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯗ ꯏꯆꯥꯁꯦ, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤ? ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯣ ꯆꯠꯂꯨ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯦꯝꯃꯅ ꯈꯪꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ. ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ. ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯍꯣꯏ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯃꯦꯝꯃ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ. ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯤ. ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯒꯅꯤ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯖꯔꯛꯂꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ? ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯅꯤ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ. ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ. ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯦꯝꯃꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ. ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯦꯝꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ. ꯏꯆꯦ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯏꯅꯥꯎ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯒꯦ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯎꯕꯩ ꯎꯗꯕꯩ ꯇꯧꯕ. ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯦꯗꯤꯛ. ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯆꯤꯡꯈꯩꯂꯛꯏ. ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯃꯦꯝꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯕꯥꯗ ꯍꯪꯉꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ. ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯦꯝꯃ ꯆꯠꯈꯤ. ꯂꯩꯃ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯑꯐꯕꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ? ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯖꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ. ꯆꯍꯤ 2 ꯔꯣꯝ ꯍꯧꯈꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯔꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯛꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ? ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯐꯔꯝꯃꯦꯅ. ꯅꯪꯅ ꯉꯛꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯂꯦꯛꯆꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ. ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯣ? ꯑꯣ. ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯄꯥꯜꯂꯕꯣ? ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ. ꯅꯪꯗꯤ? ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏꯗ. ꯅꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯣ. ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯤ, ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ.
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ